Apalagi saat ini, sementara dalam keadaan situasi dan kondisi tidak memungkinkan, kita ini saling tuduh-menuduh, saling menjelek-jelekkan, saling menyalahkan. Saya massukku to, jangan maki saling menyalahkan bela. Saling introspeksi diri maki, apa idi iya rupa tauwe engka maneng kekurangatta. Betul? Aja naro kiurusu nako tania urusatta. Nanyenyeng. Perjalanan hidup ini adalah merupakan perjalanan yang telah ditentukan oleh Allah. Iyaro idi allalengetta idi ri lebo'na iye lino, Bapak Ibu, adalah pura naatoro Puang Allah Ta'ala. Elo'i mapai yarega elo'i macenning, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Na de' naulle kejadian iyaro seddie gau, de' naulle kejadian seddie pangkaukeng narekko de' nasituru elo ollena Puang Allah Ta'ala. Iyaro amatengengnge adalah merupakan kehendak Allah. Kematian itu adalah merupakan aturan Allah. Elokki atau tea, warani de' nawarani, makkunrai yarega naurane, narapi wettunna musti kita akan ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mati ini adalah merupakan aturan Allah, bukan aturan manusia. Nasaba bennengnge ritanaki tasseddi-seddi, seandainya ditanya kita satu-satu, makkeda uppatta elo mate, jawabatta pasti de'pa kielo mate nasaba elo'ta. Betul? Tapi tania elo'ta, elo'na manengngi Puang Allah Ta'ala. Semua ini adalah merupakan aturan Allah. Na intinya nasa Nabitta, narekko eloki nasa salama, hanya dua golongan kipadecengi. Aga ero? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamotoni matu wessonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbali bola, ndak baiki sama orang lain, jahat sama tetangga, maka bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Biasa ada begini. Begitu pula sebaliknya, biarpun hubungan kepada manusia baik, biarpun hubungan kepada manusia di padatta rupa tau makessing, hubungatta di padatta rupa tau makessing, saling tolong menolong. Tapi hak kita di hadapan Allah, kewajiban kita di hadapan Allah, kita tidak melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah, maka bisa saja semua ini akan menjadi sia-sia. Perjalanan hidup di dunia ini hanya sebentar, dan ada kalanya dan ada masanya. Di setiap masa pasti ada orang, di setiap orang pasti ada masa. Maka selama ki tuo, selama ki sehat, selama ki mancaji tau, selama ki mancaji makkunrai, selama ki mancaji oroane, selama ki mancaji pejabat, selama ki menjadi tokoh masyarakat, selama ki menjadi tokoh pemuda, selama ki menjadi tokoh bangunan. Kongka pale. Narapi kita hana senantiasa untuk berbuat baik. Maka selama ki sehat, appedeceng memenni. Betul. Biasa engka tau, iyapa nasadar, iyapa natalinge narekko madokoni. Kamu tahu apa koro? Iyapa nasadari narekko talleppe ulunna di batakkaluku. Nah, iya ini kehidupan tidak ada yang tahu. Ini kehidupan tidak ada yang tahu kapan itu akan bisa terjadi. Na makkokkoe, Pak, we, taccinampe mani. Seakan-akan ero rupa tau makkokkoe diremuk mani. Cinampe, mate si. Mate si. Engka ti Facebook e, innalillahi, matesi. Tassile-sile, namo yaseng di tassile-sile. Ye, bahaya. Ustaz e terancam to. Apalagi disebabkan dengan corona ini, subhanallah. Puno kaseddi nataro. Semua pak korban. Pengusaha kasihan korban. Pak, pemerintah juga korban. Dan yang semua ini kita jadi korban. Ustaz e korban to, Pak. Nggak jadwal. Amplop, nggak ada tama. Langsung isi lokko mate bale. Oko menyo gara-gara mati ka. Nah, makkokkoe, Pak, tidak ada misi dah. Siapa yang bisa menjadi panutan? Siapa yang akan bisa bertahan dalam kehidupan ini? Ialah orang yang beriman. Makanya Allah panggil kita. Naolliki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Panggilan yang terbaik, panggilan kaminang makessing, panggilan kaminang mulia. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. Bukan ya ayyuhan nas, sininna rupa tauwe. Bukan ya ayyuhal munafikun, bukan orang-orang yang munafik. Ya ayyuhal kafirun, bukan orang kafir. Dipanggil kita. Ya ayyuhalladzina amanu, sta'inu bisabri wassalah. Sininna tau mateppe'e, naseng Puang Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman. Takziahki malam ini, Pak, kalau bukan iman, enalao. Biasa tong kata batena dole laoni mai. Iya lao. Kenapa? Mungkin tidak ada kesempatannya, lain sibuk. Ega naurusu. Tapi kita duduk ini dalam satu majelis, majelis ilmu dipertemukan tempat yang sederhana, dipertemukan tempat yang sangat luar biasa. Kata Nabi, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, barang siapa dia duduk mendengarkan ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Aga. Engkana pura massempajang sunna 100 rakaat. Atinro. Satu orang, Pak, kali duduk seperti ini, pahalanya lebih mulia daripada seperti itu. Insya Allah. Bahkan malaikat, kata Nabi, semua perkumpulan yang dilihat oleh malaikat akan dilapor kepada Allah. Ya Allah, lapor, aga tu mai? Ada di situ perkumpulan, ya Allah. Di mana letaknya? Di Indonesia, Puang. Di mana letaknya di Indonesia, Pamaluang? Bila di Kabupaten Bulukumba, ya Allah. Di mana letaknya Kabupaten Bulukumba? Bila di Kecamatan Rilau Ale. Tega tujunna di Kecamatan Rilau Ale? Bila di Desa Topanda. Siapa yang hadir? Kepala desa hadir, Pak Dusun hadir, Pak Imang, alena MC. Anjo nale. Naka oka denre. Siapa yang hadir? Banyak yang hadir, ya Allah. Perempuan banyak hadir, ya Allah. Laki-laki banyak yang hadir, ya Allah. Engka gondrong, engka to gondrong, gondolo engka maneng. Subhanallah. Kemudian apa dia baca? Dia berzikir memuji namamu, ya Allah. Dia duduk bertasbih menyebut namamu, ya Allah. Aga nabaca? Dia baca subhanallah. Dia baca alhamdulillah. Dia baca la ilaha illallah. Terus dia minta dua kepadamu, Puang. Millaui dua ku idi, Puang. Apa naminta malaikatku? Dia minta kepadamu, ya Allah. Tempatkan aku ke dalam surga, karena surga itu tempat yang paling indah. Terus yang kedua, jangan kau tempatkan aku ke dalam neraka, karena neraka itu tempat yang paling hina. Berkata Allah kepada malaikat, "Malaikat, jangan kau tinggalkan tempat itu sebelum yang datang pada malam itu kuterima doa-doanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin. Akkai lauki, Pak. Barakkana tassiaku, ya Allah. Saya punya garring, malasaka Puang. Tapi ko kale baraki sa datang, ya Allah. Mudah-mudahan barakkanya tassiaku, ya Allah. Allah angkat saya punya penyakit. Amin. Saya punya masalah, ya Allah, banyak masalahku. Kurangi saya punya masalah, barakkanya tassiata. Tidak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, saya masih mau menikah. Tane mete Pak Imam. Sambung itu ni adi. Umpama, contohna miaro. Jadi hadirin wal hadirat jamaah takziah sama-sama dirahmati dan dimuliakan. Apalagi saat ini sementara dalam keadaan situasi dan kondisi tidak memungkinkan, kita ini saling tuduh-menuduh, saling menjelek-jelekkan, saling menyalahkan. Saya masukku to, jangan maki saling menyalahkan bela. Saling introspeksi diri maki, apa idi iya rupa tauwe engka maneng kekurangatta. Betul? Aja naro kiurusu nako tania urusatta. Nanyenyeng. Apa engka to? Sembarang na cerita. Apalagi pada saat itu orang mati, mas pada saat mati ingin diantar ke kuburan, jangan sembarang mengantar, Pak. Dena sembarang te mengantar di kubur, tidak sembarang mengantar ke kuburan. Engka ada-adana, engka adab-adabnya. Kalau orang ngantar ke kuburan di belakang ki tinggal, di munri ki monro. Itu kalau orang ngantar ke kuburan di belakang ki tinggal, di munri ki monro. Kemudian jangan berbicara, usahakan diam. Apa megai ko istighfar. Astaghfirullah li walahu. Astaghfirullah li walahu. Ya Allah, ampuni dosaku ya Allah dengan dosa orang yang saya antar. Iyaro dibaca. Astaghfirullah li walahu. Aja sembarang dicarita. Biasa tongka to mate na carita di munri bunga-bunga. Jadi istighfar. Narapi wettunna, Pak. Makanya kata Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Pancaji ro matengnge mancaji guru maloppo ri watakkaleta. Karena satu saat kita akan mengalami. Makanya kalau ada orang seperti itu, ajak. Pak, biasa mettongka tau bateni dipauang, de' natalinge. Bateni dipauang, de'pa nasadar. Dibacangi ayat Al-Quran, de'pa namateppe. Dipauang ada namakessing, tersinggungi. Narekko dicaramai, naseng alena dipakasiri. Biasa engka mappakoro? Biasa engka. Tapi de' toga ko di topanna de' toga. Kalau ada seperti itu, kata Nabi, ajak melihat orang mati. Eh, itako almarhum. Eh, itako almarhumah. Kemarin masih bisa bernafas, hari ini tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Lihat ko almarhum, kemarin masih bisa berjalan, hari ini tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Kau percaya atau tidak, mau lihat atau tidak, suatu saat engkau akan mengalami juga seperti itu. Biasanya itu talinga. Oh, cocok ini. Nelo kira tega apa pasti mate ki. Jadi sadar kiro manekki mate. Tomatanre jabatanna mate, gaga jabatanna mate. Semua kita akan meninggal. Apa yang akan kita bawa? Tidak ada yang lain, Pak, ditiwi. Makanya di setiap saat kita berdoa, "Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah." Ya Allah, saya punya keinginan, ya Allah, mudah-mudahan meninggalku meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Saya punya ingin mati, ya Allah, matiku dalam keadaan husnul khatimah. Saya ingin wafatku, ya Allah, mati wafat dalam keadaan husnul khatimah. Apa tandanya, Ustaz, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mengucapkan nih, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Coba semuanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. illallah. Coba, bapak-bapak diam, ibu-ibu dulu. La ilaha illallah. La illallah. Ibu-ibu diam, bapak-bapak. Jangan kasih malu saya. Ya. Coba semuanya. La ilaha illallah. Ha illallah. Ide. Takkidi-kidi. Subhanallah. Hebat mentong, subhanallah. Apalagi ni perempuan, subhanallah, makkunrai suruga maneng itai. Insya Allah. Sabbara maneng ko lakkainna ini. Yakko matinroi. Motopi nya. Subhanallah. Oke, baik. Hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita butuh persiapan. Kita butuh pertolongan, kita butuh persiapan untuk menghadapi kematian itu. Makanya Al-Quran katakan, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, wahai orang-orang yang beriman, "ista'inu," minta tolonglah kepada Allah, mella tolong ri Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, "bissabri," dalam sabarmu. Segala sesuatunya harus sabar. Melaksanakan perintah Allah harus sabar. Menjauhi larangan Allah harus sabar. Melaksanakan perintah Allah itu harus sabar. Makanya satu catatan konsep kehidupan kita ini, yakni harus pakai sabar, tenang menghadapi segala sesuatu. Makanya kita hidup di dunia ini sederhana saja. Karena ini adalah merupakan titipan. Iya maneng nawerengngi Puang Allah Ta'ala ini, Bapak Ibu, titipan. Jabatan titipan, kekayaan titipan. Jadi santai maki, bro, dunia jini. Betul. Nabilangi falsafat orang Bugis, nabilangi falsafatnya orang Bugis, "Anak, coba ambil ko sifat itu garam. Ala ko sipa'na ro pejje, magi ro pejje, ana', iyaro pejje masempo na maroa, 10.000 delli di pasa Bonto manai, bu, sigopponi." Betul. Tapi coba lihat itu garam, ana', biar bagaimanapun enaknya masakannya itu daging, biar bagaimanapun enaknya masakannya itu, aro bole loppo. Makkarang ibu desa ni loppona. Masih dengan mitai. Biar bagaimanapun enaknya itu masakannya konro, biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, nak, tidak terasa itu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi matanre keguna. Anakku, ambil ko sifatnya garam, sederhana, sederhana berucap, sederhana berpakaian, sederhana berkendaraan. Tapi narekko de'gagaki, disappaki. Engka metto tau sala de'gaga disappa. Tega yanu, tega puang anu, tega yanu. Karena kalau datang, bagus perasaan. Tapi engka metto tau assalengkai, bu, mappakkereng-kereng. Nyapa disuruh lisu. Mappenre tensi. Betul tidak? Assalengka massinggung kiri kanan. Nyapa diputara. Makanya santai saja. Makanya Allah perintahkan kita bisa beri dalam sabar. Karena inilah yang akan menunggu kita di akhir-akhir kehidupan kita, akan dinantikan dalam sebuah kesabaran-kesabaran yang akan kita alami. Barang siapa yang senantiasa memudahkan urusannya orang, maka Allah akan mempermudah urusannya nanti di akhirat kemudian. Barang siapa yang akan mempermudah urusannya orang, maka Allah akan mempermudah ketika menghadapi sakaratnya. Sekarang ini kita sudah menjadi di ujung dalam pemerintahan yang sangat luar biasa. Jangan salahkan orang lain. Iya to sidi narekko engka masalah, disalahkan orang lain. Gara-gara yanu, di gara-gara yanu, gara-gara Pak Jokowi. Ih, engka Jokowi mupau. Ega to dosana Jokowi di. Betul. Corona Jokowi menengka. Tidak ada urusannya Jokowi dengan corona. Betul. Ini paling banyak kita caci orang gara-gara Pak Bupati Edi. Apa maksudnu, Rahim? Tidak ada urusan mereka. Mari kita kembali introspeksi diri. Mari kita membenahi diri. Apakah saya sudah baik? Apakah salatku sudah baik? Apakah bacaan Al-Quranku sudah baik? Apakah zikir sudah baik? Itu yang perlu kita koreksi. Jangan koreksi orang. Ada orang pintar sekali mengkoreksi, baru dia tidak mau dikoreksi. Pret. Betul. Itu mi gunanya kita zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala illallah, wallahu akbar, wala haula quwwata illa billahil aliyil azim. Masya Allah. Itu mi gunanya kita berzikir, memohon doa dan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kata Nabi, ketika kita diantar ke kuburan, maka tiga hal yang akan mengantar kita. Tellu mi mantarki naseng Nabitta. Yang pertama keluargata, yang kedua waramparatta, yang ketiga amala'ta. Neka lisi dua, monro seddi, pulang dua, tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluargata, pulang anatta, pulang cucuta, pulang kemonakanta. Makanya itu anak menjadi amanah, Pak. Yang namanya amanah pasti kita akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Makanya sebelum ditinggalkan anak, didik memang mi dengan baik, pagguru memang ni massempajang, pagguru memang ni mangaji, pagguru memang ni azan umpamanya kalau bisa. Kenapa? Itu akan menjadi modal. Subhanallah. Anaknya tadi Bu Desa ngaji. Itu lulusan pesantren. Sekarang sudah selesai mi S1-nya. Jurusan teknik. Wih, hebat, saya salut, Pak, kalau ada begitu. Saya ini ustadz belum tentu mungkin kukasih begitu anakku. Karena anak-anak juga ndak bisa dipaksa. Tapi doakanlah, paling tidak dia tahu mi baca Al-Quran. Paling tidak masuk mi pesantren 3 tahun atau 6 tahun. Paling tidak dia masuk hafiz Quran, hafal 30 juz. Wis, subhanallah. Ketika ada ayahnya preman, ketika ada bapaknya tidak baik sifatnya, ketika bapaknya ada pemabuk, tapi dia suruh anaknya dia hafal Al-Quran, walhasil perjalanannya dia hafal Al-Quran 30 juz. Berkata malaikat, jelas bapaknya masuk ke dalam neraka. Tapi ada anaknya penghafal Al-Quran 30 juz. Berkata anaknya malaikat, "You jangan ganggu, ini anak gue. Ini bapakku mben. Kau jangan ganggu dia." Anaknya boleh berhak diangkat orang tuanya masuk ke dalam surga. Barakka'na Al-Quran 30 juz. Suruh nero, Pak. Ya to sidi kalau untuk persoalan agama Muhammad. Gaga. Suruhki kamaja. Tapi tumpula menungga. De disuruh makkamaja, makuttu anak mengaji. Ini mi. Anatta, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, karuniakan kami anak yang soleh. Yang kedua, hartata disalai, waramparatta ditinggalkan, rumahta ditinggalkan, mobilta kita akan tinggalkan. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah. Satu yang tinggal, pura dipattama di masjid e. Satu yang tinggal, yang pernah kita kasih masuk di panti asuhan. Satu yang tinggal, yang pernah kita kasih masuk di pondok tahfizul Quran. Harta, Pak, sesungguhnya yang pernah kita sedekahkan. Salai maneng ya. Waramparang disalai, anatta disalai. Bahkan kalau ingin bersedekah, kata Nabi, paling bagus sedekah dengan makanan. Paling cepat diterima pahalanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedekah dengan makanan. Kaminang makessing dipanre, Ustaz e. Apalagi maluhu-luhu ita denre. Ya, kenapa akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sedekah seperti itu? Menjadi sedekah yang terbaik di sisi Allah. Kenapa? Ketika dia pakai mengaji, maka pahala mengajinya akan mengalir orang yang kasih makan. Ketika dia pakai tahajud, maka pahala tahajudnya akan mengalir orang yang kasih makan. Ketika dia sholat lima waktu, maka insya Allah pahala sholat lima waktunya akan mengalir orang yang kasih makan. Hebatnya itu orang Allah ibadah kita kasih makan. Hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ternyata satu yang tinggal, Pak, amalta. Makanya perlu kita membenahi diri, banyakin istighfar. Ini dosa terjadi di mana-mana, terjadi kegempangan di mana-mana, terjadi kerusakan di mana-mana. Jangan salahkan siapa-siapa. Zaharal fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Jikalau terjadi kerusakan di dalam muka bumi, jikalau terjadi kerusakan di daratan maupun di lautan, bima kasabat aydin nas, karena itu ulah-ulah tangan manusia itu sendiri. Maka jangan salahkan corona, mungkin Allah belum angkat karena dosa di antara kita masih banyak. Terjadi perjudian di mana-mana, terjadi minum minuman keras di mana-mana, terjadi perzinahan di mana-mana, terjadi kerusakan dosa di mana-mana, tidak pernah dia sadari. Namagampang ladde miro. Cukup, Pak, salat sunat taubat. Kapan dilaksanakan? Antara mangaribi lettu isya. Aga niana? Usalli sunnat taubat rakataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tidak tahu pakai bahasa Arab, bahasa Ugi ni. Iyaro niae boleh. Artinya itu niat tidak apa-apa pakai bahasa lain. Tidak tahu pakai bahasa Arab, pakai bahasa Bugis. Tidak tahu pakai bahasa Bugis, pakai bahasa Indonesia. Tidak tahu pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Inggris. Naki malipuno. Bahasa Indonesia jangan segala-gala. Umpamanya, umpamanya. Purani makkatabbere ni, Allahu Akbar. Setelah baca Allahu Akbar, langsung baca maki surah Al-Fatihah. De kisseng Al-Fatihah, alhamdu geso. Namu toro. Waladdallin, amin. Setelah baca amin, baca maki surah-surah pendek, tege-tege ki apala. Qul huwallahu ahad atau qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad rakaat kedua, boleh terserah. Deke baca surah sah. Setelah itu ruku, sujud, itidaleng sama sholat-sholat yang lain. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Baiknya dilaksanakan antara mangaribi lettu isya. Makanya rekko laki di masiji ede, tajenni koro aja nakilisu. Lainnya perbanyak salat sunnah taubat antara maghrib dan isya. Aro disunnahkan untuk berjamaah di masjid. Jadi itu kessinna rekko berjamaah ki di masjid, melangkahkan kakita ke masjid dapat pahala, membaca doa sebelum masuk di masjid dapat pahala, salat sunnah di masjid dapat pahala, berzikir di masjid dapat pahala, salat sunnah di masjid dapat pahala, mengaji di masjid dapat pahala, diam di masjid dapat pahala. Lanyinying. Itu, Pak, itu mi bagusnya. Makanya istighfar, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang, nabaca lo bekki tellu denre, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan 1 datang, maka Allah telah ampuni dosa 1 tahun itu. Amin. Artinya bukan dosa masalah kita, bukan kesalahan masalah kita, bukan maksiat masalah kita. Masalah hari ini mau tidak untuk kembali meminta tobat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu masalah kita. Banyakin mi istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Aja niki maccarita. Iya, nakko engka maccarita sitampeta kada bai anu relakkaina makkadaki subhanallah, subhanallah, subhanallah. Langsung tu mammekko. Yang kedua, de'na nabaleki sitampe. Pada sadi. Ero. Narapi wettunna pa kita berbenah. Narapi wettunna kita menuju ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu ini akan terus berjalan. 1443 Hijriah. Nasalaini, secara matematik bertambah, tapi secara hitungan hakiki berkurang umuruta. Nangkana towi ta narekko ulang tahungngi, bu, makkelong-kelong, "Selamat ulang tahun, panjang umurnya, panjang anunya." Paham? Narapini ero, kita berbenah diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika terjadi seperti itu, jika terjadi kerusakan dalam dirimu, jika terjadi malapetaka, jangan salahkan siapa-siapa, jangan salahkan Allah, jangan salahkan manusia. Salahkan dirita sendiri, penuh dengan banyak dosa yang pernah kita lakukan. Maka beristighfar. Maka doa mohon ampunanlah kepada Allah. Mudah-mudahan insya Allah corona ini sudah tidak ada lagi di Kabupaten Bulukumba. Amin. Mudah-mudahan tidak ada lagi seperti ini. Baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka inti daripada tausiah kita pada malam ini, pertama, ketahui bahwa hidup di dunia itu hanya sebentar saja. Yang kedua, akan butuh persiapan, kita akan menuju ke sana. Perjalanan ini sangat panjang, Pak. Perjalanan ini sangat panjang. Bagaimana kita perjalanan menuju ke akhirat? Bagaimana perjalanan kita menuju jembatan Siratal Mustaqim? Ketahui, kata Nabi, kuburan itu tempat yang sangat sempit. Kuburan itu tempat yang sangat gelap gulita. Kuburan itu tempat yang sangat panas. Tidak ada yang akan bantu, tidak ada akan melawan, tidak ada yang akan berikan pertolongan kecuali as-salah. Sempajang. Dan ini, Pak, yang paling banyak dipandang enteng orang sholat. Ini nih paling banyak dipandang enteng, Pak, tidak mau sholat. Ih. Balo-balo tahan. Betul. Perbaiki salat, Pak. Jaga salat. Ini yang akan membawa kita nanti, insya Allah.